hnyangx naaiv guei maux hnyangx. Ih hnoi 6 hlaax 12 hnoi, yie Lai Zoih Cing yiem bản Bỗng, thôn Nà Khẩu, xã Phúc Yên, huyện Lâm Bình, tỉnh Tuyên Quang. Yie dorh yaac buv baeqv mingh tengx ndau kuh yinh, ndau nor ga'cengx naaiv wuov, zanc kuon nyei dorn kaaix wuov, nguaaz fun, dorn butv mbiaan, butv lueic, 2 hnoi 6 hlaax, saeng-9 hnoi mingh jiex bungv, mingh yie mangc ความเร็ว sou. Yie ความเร็ว sou yie gaengh ceux duqv, yie dorh mingh yaac buv baeqv tengx mangc. Lorz yaac buv baeqv tengx zoux, yie ngamv dorh yaac buv baeqv mingh taux ndaamv-jauv naaiv, ngorc mongh mingh jiex, jiex kuv gaux zorng ngamv mbienv jiex ngorc mingh naaiv. Mbuo zuangx muoz-doic dangh mangc, yie se maaih ziex lengh gei taux ninh ziouv biauv. Ngamv njiec taux ngorc mingh ndaamv-jiex. Jiex hingh naaiv opv jienv mouc mapv maengh oc, mangc mv buatc oc, mbuo muoz-doic oc. Taux ndiev naaiv ga'nqaang dorn ga'nqaang deix. Ndau kangx naaiv nor, jiex baeqc miuc ndorpc daic wuov, hnyangx ndorpc i gox baeqc miuc daic nor. Hitv naaiv njiec taux ngorc mingh dongh dauh lamh liuz jiex naaiv, taux nor biauv naaiv, taux nor muoz-doic lorz muoz-doic biauv. Dongh, lorz dongh. qaqv se bieqc ziex norm ngau zorngx. Naaiv mbiaangc zorngx, mbiaangc ginv zorngx. Nqa'haav nor zorngx nyei dingc ginv longc aqv, mbuo muoz-doic. Jauv kouv haic sorngv haic. Hei zung zung mbuo muoz-doic thông cảm naaiv. Mborqv nzueic hei oc, cungx caqv cungx ceiv oc. Lamh deix taux kuh yinh dongc aqv. Mangc biauv ndiaav njiec i buo kang ngau, jauv ngau hei oc, hepc. Ndau naaiv jauv caax, caax naaiv mingh ndiev, caax se zeiz bieqc huaav laangz. Ziux biauv loh. Ziux biauv hnangv dongh norm mbuo muoz-doic. Hitv naaiv taux ninh mbuo ziux biauv mbuo muoz-doic. Mv kuaaiv hungh buoqc mouh zaangc dongc mienh zoih kuaaiv lienh nziou, zong dongc mienh zoih kuaaiv jaiv nquinc haac dongc mienh zoih kuaaiv lienh mbenc oix kuaaiv fatv dingc zinh kuaaiv laauh zeiv mueic mienh zoih laauh zauh dingc zaangc. 24 guanh setv mienh zoih longh huv sen daauh longh huv sen njiec dingc zaangc. Yiem yangh sic mbuo gong-zoh mienh zaangc gong-zoh mienh zaangc mienh yaac yie yie, seix mienh dingc maaih ziex zong ziex zong maaih ziex ziex njiec maaih. Se gorngv mienh dingc cie sou, gorngv Muoz-doic tengx mbenc mienv cunx zinh naaiv. Jaiv biaa mienv guaan 24 guaan. Zaux taux yaac se gorngv mienh naaiv yaac se zaux taux jaax-biouv jaax-fim siou hungh weic zaangc. Caux seix mienh dingh maaih ziex zong ziex zong maaih ziex ziex njiec maaih mbaih zoih yaac se butv doic 24 guanh setv nzengc jiv mbaih zoih laanh muonh mbong doic. Jiex weic dingh cie sou daaih nyic hiaang in jien zaax jienv liuz daaih nyic hiaang in jien daaih cingv zaangc yaac se cien sen fuqv mungv. Torv kuaaiv dorngh mungv suiv yaac se nziev cingv gorngv uix dauh mingh cingv zaangc jiex sen yaac se fuqv mungv yaac se fuqv sinx yaac se cuangx daaix laangh mungv suiv linh zaangc jiex cingv zaangc jaa leiz ziepc fingx kuaaiv hungh buonc wuom yietv fingx kuaaiv gong, nyeic fingx kuaaiv mor, faam fingx kuaaiv gong, feix fingx kuaaiv mor, mv fingx kuaaiv gong, luoqc fingx kuaaiv mor, ziepc fingx. Zorqv siec guanh saac dunv minv guanh saac faatv lenv guanh saac jin sorv guanh saac siauv hanx guanh saac daav hanx guanh saac cingv zaangc siauv lorqc guanh saac dueiv cong guanh saac liangh sic guanh saac baac baaix guanh saac taaix sueix guanh saac cingv zaangc yienh lorh guanh saac mieqc maanh guanh saac tien ciang guanh saac guanh puqc hauz kuv guanh saac ji fei lorqc zinv guanh saac zuangx lux guanh saac tongx paaic guanh saac cingv gorngv uix dauh nzuonx mienh cingv siangx yietc mingh dongh zaangv yiem yangh sic mbuo cingv siangx nienh zeiv gong-zoh. Nyuoqc zeiv gong-zoh, nyetv zeiv, sic zeiv gong-zoh, orn hiaang zaangv ziqc fei yuonh zaangv maa youh hiaang guix jiex gong-zoh cingv siangx haac daanh baeng maa tin muonh baeqc houv linh saac mv guienh. Yangh saan fatv zeiv jaax lorh, maiv saan fatv zeiv jaax lorh, tongx tien saan lorh, fuoqc seng siv lorh, siangx yuonx dorngh ziangh guonh, zong yuonh gorqv ziangh guonh, haac yuonx ziuh ziangh yuonh, ndaauh siex niv meic nyietv longc forngc saam nyaah dingx hienx mv tongx zorqv bienh mbaatc maa lorngh guonh, youc bienh mbaatc maa longh guonh waangh ih sic div baav i punv guonh zaangv maa tong tien li saac nyetv guonh buv beng li saac nyic guonh saam weic njiec njaaux guonh. Six waaic sienx fong ndongc mengh baav guon youc lienc saah doz ndongc mengh sic guon. M'jangc ndaaih hnangv m'zungh sai ngau baav cingv siangx yaac se ong mbuo zoix ndaaih faaux orn, njie mbuo zoix ndaaih faaux dongh zinh lorh guaav dangh sic mbuo zinh njaaux leiz faix hinh, njien njaaux leiz faix hnyangx, soqv biuv ziouc faaux wangc se yunh dangx faaux dongh zeiv mingh leiz faaux nqoi. Maaih se nyic lorh zeiv yietv zinh nyic lorh cingv siangx zaangc dongc lueiz dingh. Zong dongc lueiz dingh, haaix dongc lueiz dingh, dorngh gorv ziouc saam zaqc ziangx cingv gorngv uix dangx nzuonx mienh cingv siangx cang sai bienv njaaux loz sai ziouc faaux weic ziouc faaux zengv ziouc faaux hinv bung faaux dingc bienh tim njaaux lorngh ziouc faaux mengh. Ziouc faaux hinc leiz faaux hiaangx bieiv faang zuov faaux hiaang. Ziouc faaux guangv leiz faaux lic leiz faaux yongc lic faaux mengh leiz faaux wuic zuov faaux seng bienv faanv dangc faaux tong zeiv mengh zengx faanv dangc faaux jing cin maanc samh daaih bienv daaih sic mbuo. Jai guangc jai seix zuoqc wuonh zuoqc mbaeqc sic mbuo cingv gorngv uix dauh nzuonx mienh cingv zaang weih en zoux ziouv yaac in wiev zoih suv gorngv nyiemc cien sen yaac se fu mov. Mbaeqc wiev zoih yaac se gorngv nyiemc zien yaac se oix daaih naaiv yaac se wiev zoih yaac se guangv, guangv ziouc nquenc yaac se zinh zaangc jin sen yaac se fu zaangc dongc wiev zoih kuaaiv liemh ziouc zong dongc wiev zoih kuaaiv jaiv nquenc haac dongc wiev zoih kuaaiv liemh kuaaiv faatv dingc zingc kuaaiv lauh zeiv mueiz. Wiev zoih lauh zaux zinh zaangc yiem njang sic mbuo gorngv nyiemc nyic ziex feix guanh setv wiev zoih longh huv sen daauh. Longh huv sen wiev zoih dongh corc bienv faatv bienv njaaux faatv loz guon dongc faatv wuonh zoux ziouv jaa-fin wiev zoih yaac se jaa-fin siou hungh weic zaangc zoux seix maaih ziex zorng ziex zorng maanc nzuonx jiem guei gorngx. Mv gorngv horh nyiemc jiex weic gorngv njiec jaax-ziouv bung faang yaauv wiangh sic ziev fongc cai i fingx gunv njiec daic naamh fingx nyouc jaa muonc dongh tengx feix gorngv yaac se guv doix jiex weic ziouv weic jouh zorqv fuoqv gorngv nyiemc dorc se jaauv zinh jaauv zaangc cien sen fu 12 fingx guaax guanh jaiv setv caeqv guanh caeqv setv siouv bun caeqv siouv bun leih daaih jiex daaih fingx daaih tong faam dauh liangc joux cingv liuh lorz faam buonv liangc joux maaih dauh ih siouv bun zorc dorngx yiem gin daic nyienz zorng nyienz zorng gorngv meih nzorc hiaang i hiaang fienx meih dong cingx maaih buo cingv jienv mbeux daaih faang hiaang in ziouc daaih zaux taux suh. Zong dongh zaux taux nquenc haac dongh zaux taux kuaaiv liemh leih lorqc faatv dingc zinh lauh zeiv zaux taux lauh zaux. Zinh zaangc yaac se 25 guanh setv zaux taux longh huv, taux longh huv sen njiec zinh zaangc liangh sic mbuo gong-zoh zaux taux gong-zoh. Haac daanh zaux taux meih yuonh zinh zaangc yiem liangh sic mbuo zaux taux dongh corc horpc fiuv hungh weic zaangc. Corc seix mienh dingh maaih ziex zorng ziex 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 njiec maaih mbaih zoih naaiv yaac se guv 25 guanh setv mbaih zoih laanh muonh mbomv dorh jiex weic dangh liemh mbaih zinh zoih weic suh daaih faang hiaang in zaux jienv mbeux daaih faang hiaang in singx kuaaiv hungh buoqc mouh yietv fingx kuaaiv gong nyei fingx niangh niangh torv kuaaiv buoqc mouh yietv kuaaiv buoqc mouh cingv gorngv uix dauh nzuonx mienh. Cingv zaang gorngv nyiemc dorngh se 25 weic yaac se guanh setv cingv siangx ninh zong guanh saac. Nyutc zong guanh saac, nyetv zong sic zong guanh saac, cun jiex guanh saac, haac jiex ciou jiex dongh jiex yietc nie sic jiex guanh saac. Cingv zaang yaac se gu sin guaav suqc yaac se guanh saac. Cingv zaang la'nyeic yaac se guanh saac, jiex jorc guanh saac, lueiz zinh guanh saac, zouv maav yaac se guanh saac, huv liangh yaac se guanh saac, gorngv nyiemc dorngc se oix daaih wangh cuonh yaac se guanh saac, cingv siangx yaac se yietc lanv dorngc se guanh saac, cingv zaang gorngv nyiemc dorngc se tongx baac sorv siec guanh saac yaac se duonv minc guanh saac, faatv lanv guanh saac, cingv siangx yaac se jin sorv guanh saac, siauv hanx guanh saac, daax hanx guanh saac, cingv siangx mieqc maanh siauv lorqc guanh saac yaac se dueiv cong guanh saac, yaac se liangh sic guanh saac, baac baaix guanh saac, cingv siangx taaix sueiv guanh saac, yienh lorh guanh saac, cingv zaang yaac se mieqc maanh yaac se guanh saac, tien ciang guanh saac, guanh puh haux kuv guanh saac, ji fei lorqc zinv guanh saac, cuang lux guanh saac, tongx paaix guanh saac, cingv gorngv uix dauh nzuonx mienh. Mbaeqc cingv gorngv uix dauh nzuonx mienh, cingv zaang gorngv nyiemc dorngc se caa naamh yiem njang sic mbuo cingv siangx ninh se gong-zoh. Nyutc zeiv gorngv zoqc, nyutc zeiv siec zeiv gorngv zoqc, hnyangx zaux ziqc fei yietc nzaanx maah. Yie hnyangx biv jaiv gorngv zoqc, sin siangx haac daanh baengh maah, tin mv baeqc hnyouv ndie saah mv baeqc. Yangh saan faatv deiv jaax longc yaac se yangh saan faatv deiv jaax longc tongx tin zaangc. Qaqv hungh gau laaix lorqc. Hungh seng sin longc saangc yienh dorh ziangh guanh zong njiec gorqv ziangh haac ziouc ziangh guanh. Yienh ndaangc sien niv mengh nyienv loz-fongc saan nyanc bienv hienx mv dungx. Zorqv bienh mbatc maaz yuoqc wangc i sic yie, i sic i baav i fongc guanh. Caux maanc tongx dien lieh satc njiec guanh bungx buonc lieh satc nyic guanh saam nyic ndaangc guanh. Singx weic sien fong dongh mengh baav guanh njiec njiec saa dorh ndongc mengh sin guanh naaic siang mv ziangh. Ndaaih hnangv mv zuqc singx ngaah baav deix cien ndiev cien fiev mongc huv ndiev siang bengh. Cien siang zunh jiex zunh bengh haaix nyungc haaix bengh ninh sic jiex maanc nyungc siang bengh orv ziangh. Bungx faatv goix jaa-fin yie maaih ninh se jaauv gau mbaac laaih liuz zaeqv gaax. Bungx faatv goix jaa-fin mbaac mengh feng jin. Cing gorngv seng nzunc minc. Maaih ziouc ci se njiec maah. Daaih ninh maaih ziouc dongh ziouc ci se njiec maah. Mbaac zoih yietc se guv dauh ziex weic i ziouc feix gong se mi'aqv zoih. Lamh muonc mbong dongh ziex weic dingh ziex sou. Gorngv nyungc daaih faam hnyangx in jin cong, jin mbuo daaih faam hnyangx in ziouc daaih yie zoih. Daaih faam hnyangx in ziouc daaih yie zoih, zien sen fungx mungv yietc se yie zoih yietc se. Gorngv nyungc daaih se naaiv yie zoih yietc se, gorngv nyungc daaih se oix daaih yietc se. Gorngv nyungc yie zoih zien sen fungx mungv yietc se, yie zoih yietc se. Gorngv nyungc daaih se guangv ziouc nquinc yietc se, dinh zaangc zien sen fungx mungv yie zoih congx yaac ziouc dinh zaangc jaa leih ziepc nyeic fingx kuaaiv hungh buoqc mong. Zaangc dorngc yie zoih i jaa leih ziepc nyeic fingx kuaaiv hungh buoqc mong. Zaangc dorngc yie zoih kuaaiv liemh jaa sung tongx yie zoih kuaaiv jaiv mbienc. Haaix dorngc yie zoih kuaaiv liemh liemh kuaaiv faanv dingc zingh kuaaiv laauc zeiv mueic yie zoih laauc zaaux dinh zaangc. Yiem yangh sai-diex yaac se nyic ziepc feix guanh sengv yie zoih longc huv sen daaih longc huv sen njiec. Yiem yangh sic mbuo gorngv gorngv yie zoih gorngv zuqc haaix daaih yie zoih mengh yuonh. Yiem yangh sic mbuo yie zoih gorngv zorqv duqv faanv njaaux faanv loz guanh duqv faanv yaac muonc dinh zaangc. Zuov in zoux ziouv jaa-fin yie zoih hnyangx longc jaa-fin siou hongh hueix daaih yie zoih maaih ziex zorng ziex, maaih maaih zorng maaih ziex ziex maaih. Mbaac ziex mbaac maaih mbaac zoih gorngv nyungc guv dauh daaih nyungc gorngv nyungc daaih se daaih yietv daaih se cing zingh yietv bienv nyungc zingh gorngv cing zingh i bienv nyungc zingh daaih daaih bienv yaac mbuo suv cing zingh nyungc zingh daaih sou i nyungc zingh nyungc. Mv ginv zeix deix zeix yienh zeix yaac se duqv maaih saan duqv muoc jaax daaih duqv yienh duqv biux sin sic guinh sin. Yie maaih daaih nzoih daaih taux mingh daaih nzaangc, daaih taux duqv maaih nzaangc maaih hnyangx sin tongx, sin daaih maaih daaih duqv dingv sin mv baac yietc se mv baac yietc maaih mbuo ziex mbuo baac mingh dingv yaac se yietc mingh mbuo baac. Mangc zinh daaih baaix baaix yietc ziangh sorng baaix singx ziangh leih yiem gaengh cauv mangc cai hingv zuqc se yietc se jaax zeiv. Naaic se jien ndaaih yaac jien mbaeqc mangc daaih ndongc ngaaic daaih i longc fongc ei sorng daaih taaix gunv doic laanh maanc mangc doic dongh bung mbaeqc zaang naamh bung mbaeqc nyeic daaih yietc mbaeqc zingh hingv nyei mbaeqc. Naaiv nyei mbaeqc zorqv nyei mbaeqc youz ziouc zorqv mbaeqc zorqv zaang nyeic faam daaih sin nyeic faam mbaeqc. Mbaeqc zaang daaih yietc njiec cie daaih nyeic yiem gaengh cauv mangc cai hingv zuqc se jien. Mangc se jien ndaaih yaac jien mbaeqc mangc daaih ndongc ngaaic daaih i longc fongc ei sorng daaih taux yaac se gunv doic mbong doic dongh bung mbaeqc zaang naamh bung mbaeqc nyeic daaih yietc mbaeqc zaang. Cuotv nyei mbaeqc nyeic naamh mbaeqc zorqv nyei mbaeqc youz ziouc zorqv mbaeqc zorqv zaang nyeic faam daaih sin nyeic faam mbaeqc. Yie cie daaih se daaih nyeic yie se mbaeqc zaang cie daaih faam mbaeqc bung cuotv mbaeqc zaang hingv zuqc se jien. Mangc se jien ndaaih yaac jien mbaeqc mangc daaih ndongc ngaaic daaih i longc fongc ei sorng daaih taux mbong doic dongh bung guv doic dongh bung mbaeqc zaang naamh bung mbaeqc nyeic daaih nyeic mbaeqc zaang fingx nyeic mbaeqc nyeic naamh mbaeqc zorqv nyei mbaeqc youz ziouc zorqv mbaeqc zorqv zuqc yietc saam nyeic faam daaih sin nyeic faam mbaeqc. Mbaeqc zoih daaih yietv mbaeqc zoih daaih nyeic daaih faam zinh dingv yiem bung yiem jaax mbaeqc zienh zoih longc jih weic sengx jaax guanh kouv ih saan jienx dingv ziex kuaaiv laauc yietv mingh kuaaiv hungh yietv zorc dingv guiex yietv yietv guv ziux dingv guiex naaiv yaac se baeqc zeiv nyanc zinh. Zinh buangh yaac se zinh gunv zinh beu zinh liuz. ziqc dingv fiev daaih yaac se naaiv gorngv nyienh dorngc se aav daaih naaiv 20 feix guanh setv lengc jeiv dingv fiev mbom-dorc yaac se jih weic. Dingv fiev yietv louh mingh hoqc sin zaang biaac kaax sin zaang guh haaix mingh dingv fiev gorngv nyienh dorngc se dingv fiev daaih, dingv fiev da'faam yaac se daaih yietv ziqc dingv mbom duqv dorh jih weic. Dingv fiev yietv louh mingh hoqc, yietv louh suiv yietv biaac kaax sin zaang guh haaix mingh dingv Hungh Zou feix juoqv saeng-dauh, dingv fiev gorngv nyienh dorngc se feix gorngv saeng-dauh. Kuaaiv laauh yietv minc, kuaaiv hun yietv zorc hnyei mbuoqc nzaanx. Dingv fiev gorngv nyienh dorngc se yietv wienv guv ziuh. Dingv fiev gorngv nyienh laanh muonc mbom-dorc jih weic 20 feix guanh setv. Dingv fiev yietv louh suiv biaac kaax sin zaang guh haaix mingh dingv bienh hinc bienh ziqc baeqc zeiv nyanc zinh laengh fiev daaih nyeic yiem yangh sic muz dingv fiev sic jien faatv buc hungh zinh laengh fiev daaih nyeic. Dingv fiev da'faam, dingv fiev yietv louh mingh hoqc yietv louh suiv zaangv biaac kaax sin zaang guh haaix mingh dingv dingv fiev nyungc zoux sic juoqv saeng-dauh hungh gunv saeng-dauh. Dingv fiev kuaaiv laauh yietv minc, kuaaiv hun yietv zorc jiex buoqc daaih yietv wienv guv ziuh. Dingv fiev yaac se gorngv nyienh naaiv yaac se zinh beu zinh ndiux zinh buangh zinh gunv. Dingv fiev laanh muonc 20 feix guanh setv. Dingv fiev yietv louh mingh hoqc yietv louh suiv zaangv biaac kaax sin zaang guh haaix mingh dingv dingv fiev bienh hinc bienh ziqc baeqc zeiv nyanc zinh yaac se dingv fiev yaac se daaih nyeic da'faam laengz fiev da'faam yangh jaax dangv huox nguaaic naaiv buc haaix mingh diuv cingv cuotv diuv zongh zaangc kuinx sou. Zorqv siuv ziemv naaic yaac siuv zaangc kuinx m'guqv longc zorqv mv kuinx mv tong, m'guqv longc ziangh mv kuinx mv hnyangx, m'guqv longc diuv mv kuinx mv hiuv, m'guqv longc zongh orqv maiv zoux biauv orqc, m'guqv longc zongh ziouc kuinx ziouc tong, m'guqv longc ziangh ziouc kuinx ziouc hiaang, m'guqv longc diuv ziouc kuinx ziouc hiuv. Siuv ziemv siuv zaangc kuinx, zongh zaangc kuinx zaanv ninh biaac koiv kuinx zaangc gorngv nyienh naaiv yaac se cien-sen fuqv muv yaac se gorngv nyienh kuinx zaangc fuqv sic yaac se huv sux laangh, gorngv nyienh se ziuh sux laangh, muv sic yaac se paaix lorz ziev. Cien-sen fuqv muv, fuqv sic cangx daax laangh, muv sic linh san ziev. Gorngv nyienh dorngc se yietc cie ziqc ziouv, yietc cie ziouv muoz, yietc cie ziqc ziouv, yietc cie ziouv ziangh, yietc cie ziqc ziouv, yietc cie ziouv leiz kuinx zaangc. Gorngv nyienh dorngc se jaa leih 12 fingx kuaaiv hungh buoqc mor, yietv fingx kuaaiv gong, nyic fingx kuaaiv mauv, faam fingx kuaaiv gong, feix fingx kuaaiv mor, hmz fingx kuaaiv gong, luoqc fingx kuaaiv mor, cietv fingx kuaaiv gong, betv fingx kuaaiv mauv, juov fingx kuaaiv gong, 10 fingx kuaaiv mor, 11, 12 fingx kuaaiv gong, 11, 12 fingx kuaaiv mor yaac se cingx zaangc yietv nzaangc kuaaiv laauh, nyic nzaangc kuaaiv winh, faam nzaangc kuaaiv laauh, feix kuinx zaangc yietv nzaangc kuaaiv laauh, nyic nzaangc kuaaiv winh, faam nzaangc kuaaiv laauh, feix nzaangc kuaaiv winh, hmz nzaangc kuaaiv laauh, luoqc nzaangc kuaaiv winh, cietv nzaangc kuaaiv laauh, betv nzaangc kuaaiv winh, juov nzaangc kuaaiv laauh, 10 nzaangc kuaaiv winh, 11, 12 nzaangc kuaaiv laauh, 11, 12 nzaangc kuaaiv winh. Kuinx zaangc yaac se tov kuaaiv niangh ziev. Yungh naaiv yaac se niangh niangh, torv benx yaac se niangh ziev, yungh benx yaac se niangh niangh. Torv kuaaiv dongh se buoqc mor, yienv kuaaiv buoqc mauv. Yietc cie ziqc ziouv, yietc cie ziouv bux, yietc cie ziqc ziouv, yietc cie ziouv mueiz kuinx zaangc. Gorngv nyienh dorngc se kuinx zaangc naaiv yaac se laanh muonh yaac se mbom-dorc yaac se jih weic. Kuinx zaangc ninh zong guan saax, nyutc zong guan saax, nyietv zong guan saax, sic zong guan saax, cun jiex guan saax, haac jiex ziouc jiex guan saax, dong jiex yietc ninh se guan saax, jiex jorc yaac se guan saax, lueic tinc guan saax, kuinx zaangc zouv maaz guan saax, huv liangh yaac se guan saax, kuinx zaangc gorngv nyienh wangc cuonh guan saax yaac se yietc lenv guan saax, suv jiex guan saax, kuinx zaangc yaac se sorv siec guan saax, kuinx zaangc duonv minc guan saax, faatv lenv guan saax, jin sorv guan saax, siauv hanx guan saax, daav hanx guan saax, siauv lorz guan puqv haux kuv guan saax, ji fei lorz zinh guan saax, cuangx luv guan saax, tongx baaix guan saax, 24 guan setv, zongx weic guan setv. Yietc cie yaac se ziqc ziouv, yietc cie ziouv mueiz, yietc cie ziqc ziouv, yietc cie ziouv leiz, yietc cie ziqc ziouv, yietc cie ziouv zaangc, kuinx zaangc da'yietv, yietc cie ziqc zuiv zeiv mingh zaangc kuinx yietc nziev yietc mingh dongh zaangv nyienh loz douv nunc. Cingx duqv zienh dorh mbatc duqv zaanv fuqv jienv zaanv faaux weic ih zaanv bun zaanv bieqc zaanv bieqc zaanv ziepc zaanv cin nyienh dongh biaav zaanv maaih singx dongh biaav bui. Daaih nyienh torv baav fuiv nyienh tamv yietv fuiv nyienh torv baav. Daaih nyienh luangh houv zih weih norqc fiem yiemv beuv norqc fiem xiv zeic finv zaangc daaih nyic zorv ziqc diqc ziouv zoih faang nquin zeiv zoih naaiv mbomv dorh jih weic orv. Daanh tengx yietc mengh dongh zaangv kuinx zaangv mbuo hungh sai njiemc yaangc sic mbuv yietv mienh ih liuz, maanc daaih buv tong siangx youc ih nziev. Kuinx zaangv haac daanc baeng maa tin muonh baeqc houv liqc saapc mv guien. Yaac saan faatv zeiv jaax lorngh, menv saan faatv zeiv jaax lorngh, tongh tien sam lorngh, huoqv seng sic lorngh. Jangx yuonh gorqv ziangh guon, zung yuonh gorqv ziangx haav yuonh ziuh ziangh guon yuonh ndaauv sienh ni mengh nyetv longc fongc saanc nyaah bienv hienx mv tongh zorqv bienh mbaatc maa longc yangc sic ziev gunv njiec. Daaih yietv naamh zaangv buonv sin daaih zaangc siou cuotv zaax laanv zaax lueic yaac se zih zoih junh jong maaih qaqv juoqv zong maaih leic. Caux dauh caux juoqv yaac haengh gorngv nyinc liuz leih se yietv ndie jienv sin gong-sei gong-bou leih dauh yaac haengh. Nyaanh zinh geu norm caeqv cuotv yaac se gu sin guaav suqc. Yiem cai yiem doix hu hnoi se ndaauh cai yaac duqv ndaauh doix yaac ziangh. Caeqv cuotv gu sin guaav suqc doix guan doix setv caeqv guan yaac hiuv caeqv setv yaac heuc. Cien sen fuqv muv jin sen fuqv muv jaa lei 12 fingx kuaa hungh buoqc mauv. Zipv laengz naaiv gorqv loz zinh ndiux yaac se biei ndiux. Nqoih siouv zipv laengz nqoih siouv zipv norqc cien sen fuqv muv. Geu norm naaiv yaac se gorqv loz zinh ndiux yaac se biei ndiux gorqv loz yaac se zinh gunx 1000 gunx zinh zeiv. Gorngv nyienc biei buangh 1000 gunx. Bun mbuo dongh cor torqv kuaa guiv louc cien sen fuqv muv. Naaiv yaac se jaa lei 12 fingx kuaa hungh buoqc mauv zipv laengz yaac se sou duang dimv cuotv. Ei sou mbih mbenc 1000 gunx nor, zinh zeiv bun mbuo jaauv zinh jaauv zaangc, torqv kuaa guiv louc gong cai zinh, se nqoih siouv zipv laengz. Geu norm naaiv gorngv nyienh oix daaih zinh se mbuo wuov deix mi'aqv. Geu norm gorqv loz zinh beu yaac se biei beu. Jaauv zinh jaauv zaangc dongh cor torqv kuaa guiv louc gaav zinh gaav zaangc ziepc zipv jaauv zinh taux orn jaauv zaangc taux lorngh. 1000 gunx zinh zeiv zinh buangh zinh gunx. Gorqv loz zinh ndiux biei ndiux, gorqv loz zinh beu biei beu. Geu norm zinh zeiv lunc buangh lunc gorngv nyaanh zinh. Cien sen fuqv muv jin sen fuqv muv jaa lei 12 fingx kuaa hungh buoqc mauv. Daic jaa nqoih siouv zipv laengz nqoih siouv zipv norm zung hnoi saev guanh nduqv jaiv setv yaac heuc zuoqc kuaa yaac nzuonx. Zuoqc dorh zuoqc fangx zuoqc qaqv zuoqc leic yaac wuic fuoqv faaux buonv sin dauh zaangc. Fuoqv faaux kuaa hun lih noic. Yuang kuaa yaac wuonv yuang dorv yaac daan hlo hnoi maengh gorn daaux wuonv maengh neix daaux nyouh. Nyaanh zinh nqoih siouv zipv laengz nqoih siouv zipv norm. Bun mbuo yiem gen cien sen fuqv muv jin sen fuqv muv jaa lei 12 fingx kuaa hungh buoqc mauv. Coux muonc yiem gen nyaanh zinh daamh duoqv. Meic ziangh daamh duoqv nyaanh zinh daamh duoqv torqv njiec loz-guon jaux zaaiv taaih yaangh mv gaamv dorh buonc nyinh nyouh kuaaiv maaz mv gaamv dorh bin. Caux zaangh geu norm sai naamh yiem yaangh si mbuv zinh guaav dangh hlo loic bietv faatv. Camv njaaux bietv njaaux zaangc njaaux zongh njaaux haah njaaux. Cin dongh bietv dongh zuangx sai yiem yaangh sai diex daic jaa maaih buonc njiec cie guei gorngx, njiec cie guei weic jiem cie njiec jaax luangh cie njiec weic zipv laengz zinh zeiv. Dongh cor yietv nyetv bietv faatv maanc nyetv saaiv longc maaih sic zueih jaa njoux cuotv moc sic zueih nyieqc njoux wuic buangh sen koi louc buangh suiv jaax jiuc buangh win caiv nzaanx. Buangh fei njoux saeng jiem nyetv faang dangx jaax-ziouv bungx se faaux yaauc. Cai zong wiangh sic ziev sorc yungz daaih yietv naamh zaangv buonv sin dauh zaangc jaiv guaan yaac ndutv jaiv setv yaac hiou. Zuoqc kuaa yaac nzuonx zuoqc dorh zuoqc fangx zuoqc qaqv zuoqc leic weih en zorx ziouv. Bungx faatv goix jaa-fin daic jaa nqoih siouv zipv laengz yiem yaangh sai diex weih en daamh duqv torqv haav loz-guon jaux zaaiv mv gaamv dorh buonc nyinh nyouh. Jiem nyei saaux ziepv oix daaih yaac se 15 gorngx. Baeqc zeiv nyaanh zinh faang dangc cien sen fuqv muv, jin sen fuqv muv dongh cor naaiv daaih yietv naamh zaangv zih nyienh. Yaac se mbuo buoqc mou mbeu yaangh lorqc deix maengc zong dorh maaih. Naaiv gu sin yaac se guaav soc yaac se oix daaih nyuonv siouv nyuonv jorc yaac se guan saac. Naaiv yaac se gu sin guaav soc yiem cai yiem doix guan saac. Jiem mietv 15 gorngv baeqc seiv yangh jaux caeqv cuotv. Yiem jaux zitv dunx yiem fei zih louc caeqv cuotv muonh laanh muonh mbomv doix jih weic geu normc zinh zeiv 24 weic guan seiv laav. Jiem mietv yietv siou zinh zeiv caeqv cuotv mueiz gorqv nyienh gu sin guaav soc 24 guan seiv. Yaac se lamz mv duqv morh naanc yaac se naaiv siou faatv bung faatv yauz yaac se mbiaangc sic ziev gunv njiec daaih yietv naamh zaangv buonv sin daauh zaangc. Mueiz yaac se yiem cai yiem doix guan seiv gu sin guaav soc. Caeqv ndunh yaac se cietv zoi caeqv ndutv betv naanc. Yangh cai yangh doix ndaauh cai yaac duqv ndaauh doix yaac lingh. Nyaanh zingh geu normc 24 guan seiv. Zongx weic guan sin siou zoi ndutv naanc nyaanh zingh. Daamh duoqv torv njiec loz guon jaux zaaiv mv gaamv dorh buonc nyinh nyouh. Zaanc zaangc nquenh youh zih ziouv zepv zoix mbomv doix siouv zuov. Mingh dongh zaangv tuix haaix yaac se dongh haaix huo muonh maanc daaih jaiv guan jaiv setv. Cien sen fu muv jaa lei 12 fingx kuaa hungh buoqc mou yiem yaangh sai-diex. Nquenh youh zih ziouv zepv zoix mbomv juv doix siouv zuov zinh zeiv sin naamh zanc tuix yietc kangv mv tuix yaac se. Jaiv guan yaac se jaiv setv jaiv ndutv naaiv gu sin guaav soc guan saac yaac jaax daaih borqc sin naamh siangx baac saa haaix baac doix. O, taaix jiez gorx faanv gu haaux, hnaangx jiez gorx siangx nzorng tien. Nyanc maanc saau zengx ndoh ndaanc nueiv ziouc ndoh ciangx, hingv samx jiez noic tien saan zengx faanv daaih nyei yongc. Weic nziaaux haaix ndaanc zongh jienv buoz siangx siangx yuonx faanv waangv waangv waaic. Ziouc jaax naaiv sic tien gamh daaih doz yienc fouc sic gaaix duqv nyienx maanc tien haaix miev nziec ceng wuonv ziouc ceng saeng. Yuonx sic gorngv nzoih lamz, yuonx se yuonx sic tien zuanc, zoux gorngv laanh muonz naaiv mbomv doix jiv waaic. Cangx daaih njiec ndongc ga'sic bungx se gorngv nyienx faaux njaaux sic zong naaiv yaac se mbiaangc sic diev sorng guanh njaaux se zong haaix huo muonz. Fuqv siangx nyic saaux sic gorngv dongz nziaanx, nyic saaux sic guonx ziuh ndaauv siangx jaiv guanh yaac hiv zaamh sin yaac haaix huo hiv ndongc zorqv zaengx oc maengc. Huo jaiv njaaux sic laauc lengc hiv saauv ndaangc saauv yaac hiv guoqv i faanv ceng guanh huaav. Faanv huaih waaic bienh faanv saamv tien gamh daaih doz, ndoh nyanc mbuo bieqc lorz saac. Mbuo siang zoix lienv waac laauc ndoih dueiv guv maanc ziangh hoc jiem haaix nzorngc. Saanh zorqv sienx liz suqc baav lengc, zoix tien ziouc div guanh nyanc maanc. Bienh haaix mienh nziec ceng ziouc ceng seng aac, lengc buv gorngv nzoih lamz. Lengc buv lengc buv tien zuqc mbaamh gaav ziv jiem mienh jiem sic siang dangh soux gorngv laanh muonz yaauc guanh njaaux setv guanh sen guanh suqc guanh saac zongh haaix huo muonz fuqv siangx nyic saamv sic gorngv dongz nziaanx. Nyic saamv sic guanh ziuv ndaauh siangx, jaiv guanh yaac hiv zaamv setv yaac hiuv huv i ndongc zorqv zengx. Njaaux longc fam suei gorngv yangh gaanc, ndaauh faah baav i gaanv duqv longc huv forv. I fuqv leiz orv zanc njaaux doz tien sianx, sic saeng sic hiungh zanc njaaux leiz nyunc waac orn siaav gorngv ndongc ceng. Zaamv guaix miv nziec ceng wuonv ziouc ceng oc saeng. Yuonx sic leiz doz daav gorngv nzoih lamz. Doz daav bung se faaux yaauc sic zong mbiaangc sic diev sorng nyungc daic jienv baac huaav naamh nziv buonc saan ndaauh siangx yaac sou saang dinv cuotv. Njaaux guanh njaaux setv njaaux siang gong sin guaav suqc guanh saac. Zongh haaix huo muonz fuqv siangx nyic saamv sic gorngv dongz nziaanx. Fuqv siangx nyic saamv sic guonx ziuv ndaauh siangx jaiv guaav ndaauh daaih fong ceng zuqc sic jiex buonc sic. Zengc nqaaux sienx sic duqv huv sic. Zengc nqaaux laaix haanh nzuonx sic siangx aqv njuonx ndoih njuonx nqaaux baav sic nyeic. Ndaanx nziv yienx saamv nzuonx baav ceng, saamv njuonx gaax nziv yienx nzoih lamz. Weic lamz gaax nziv jiem mienh jiem sic, faang dangh yaac se bung se faang yaac sic zong. Mbiaangc sic diev sorc yungz daaih yienx baac huaax lamz nziv yaac guanh yaac zaamv sen yaac hiuv huv oc hiv orv ndongc zorqv zengx oc mengh. jienv njaaux siang longx naaic. Mbuo an jienv naaiv dorh mingh ndiangv ka'lauh guaengx ndiev hnoi liuz, dorh daaih, longc dorh daaih dangh, faix wuov, dangh longc zaamv setv aqv. Haiz gorngv mv maaih faix lorh hlo lo mbu'njuonh mbuo da'yinh hnangv dorh nyiuv hnangv. Sien gaih la'jiex la'nyic guaan, uv kaaix luc haiz sic naanc dangh. Lueic tinc suv dic guaan, tongx paaix suv jic gaih yongh guaan. Jic jorc guaan buv huaax, jic jorc mbeix huaax wangc cuonx gaih yic qiex duqv fongc guaan saax sic naanc dangh. Mbaeqc kongx aac sic naanc lorz dangh, daaih siauv jin sorqv gaih yic qiex i baac baaix liangh sic junh sanx faang. Mbaeqc mienh laaic luc guaan saax laaic fuqv hueix, hueix aqv guaan mbaeqc yienh lorh, taaix sueix mbaeqc sic hiong guaan, fangx laaic gaih sanx qiex taaih faang. Jic jorc mbaeqc guaan buv huonc sin zaaix ei tien ciangh mbaeqc aac, baanx jiex buv lic nzenc siang hiav siang kuai, gaih yic qiex i hiong aac guaan, orv saax siang tien taangx, sien gaih cin longc aac. Sien gaih cin guauv guv sin gaih guanh jangx horc fuqv saauv minv zong, sorv zic kanx kueiv haiz ni zaaix aav nyei jaa-taangx. Sien gaih sorv nienh sien gaih wuc in gaih hin in jin yietc coux sin sin, jin yietc gorqv pin sin gaih qiex guv sin guaav suc qiex taav hiaang. Jaax-ziqv yuonx gaih mbuox yuonx gaih, jaax-ziqv mbuo dauh naaiv yuonx heuc yuonx gaih yangh qaux daaih yietv jaiv torqc naaiv. Orqc, wuov gorngv wuov, orqc, wuov deix yiem naaiv duqv maah, taaih yiem doix yaac se jauv jorc yic nzaaux guanh, mv zuqc deix yie tengx mbuo baeng norm daaih. Yic doz yaac se zaamv duoh naaiv, zaamv yic guanh torqc yic guanh, wuov taux mbuo baeng. Jaax-ziqv yuonx gaih mbuox yuonx gaih yuonx heuc yuonx gaih yangh siqv yuonx lic yangh jaux jaiv torqc naaiv yaac se huv liangh. Yaac se yic daaux guaan oix daaih yic doz zaamv duoh naaiv, lopv baeng, baeng norm. Haiz yaac gaih lueic tinc hinc jaax guaan, cuqv maanc lueic joux mbev dongh sin faang, daaux cuqv huaac sic dorh kueih haaix, huaac sic ziouc zienx zaaix sin bien. Jaax-ziqv yuonx gaih mbuox yuonx gaih yuonx heuc guaan yic doz zaamv duoh, baeng. Mbaeqc youz gaih jic jorc yic daaux guaan, cuqv sin mongh orqc saax minc zongh faanx div buv liouc taangx, jin yietc gorqv pin sin gaih yic qiex i siou yic guanh saax siangx tien taangx, heuc yuonx gaih yuonx lic yangh jaux jaiv torqc yaac se naaiv gorngv nyienh dorc se jic jorc yaac se yic daaux guaan yic doz zaamv duoh, baeng nor. Mbaeqc youz gaih wangc cuonx yic daaux guaan, cuqv sin mongh liec ziqc hiongh naanc. Mbaeqc sorv nienh siqv gaih wuc in gaih hin in jin yietc kouv sin sin. Jaax-ziqv yuonx gaih mbuox gaih yuonx heuc yuonx gaih yangh jaux jaiv torqc. Mbaeqc yaac se jic jorc yaac se naaiv gorngv nyienh dorc se daaih wangc cuonx, yaac se yic daaux guaan yaac se yic doz zaamv duoh, yic doz zaamv duoh zaamv yic guaan torqc yic guaan youz yic guaan. Youz gaih zouv maaz yic daaux guaan, jin wuc cuqv maanc hnyouv qiex maa horv minc muc jiex aac sic aac tuv sin civ jiex sueih tuv fongc jiex minc njaeqv hnyouv jin yietc gorx pinc sin laaih gaaih torc siouc yic zouv maaz siangx tien tien gaaih yaac jaax jaiv torc zouv maaz yaac se yic zaux guaan yic doz zaamv duonx zaamv yic guaan torc yic guaan youz yic guaan youz aac gaaih faatv lanh njiec lanh njiec daaux sic junv morc faanx mbaeqc maux sic la'yiec mbaeqc la'yiec mbaeqc sic hiong guaan san njiec zanc sic lorz sueih suv suv yiec zeiv sic buv korv hongh youz gaaih torc hiong saax guaan jaa ziqv yuonx gaaih yuv yuonx gaaih yuonx heuc yuonx yic guaan torc yic guaan youz yic guaan mbaeqc youz gaaih suv jiv yaac cin naanc dangh cun aav jiex yaac jiex yaac caux hiaaz sic jangx ciouv paav longc siec buv korv dangh sic youh san dongh yienh aav uv aac sic siauv la'faanx zorc kuv wuonh waangc naanc niv sen hiaaz sorv zic div suv sic kuv lueiz zaaix jaa-taangx jaa ziqv yuonx gaaih buv yuonx gaaih yuonx heuc yuonx gaaih yaac jaux jaiv torc suv jiv yaac se yic daauv guaan yic doz yaac se zaamv duonx aav zaamv yic guaan torc yic guaan youz yic guaan yaac sorv yaac se naaiv sorv siec yaac se yic daauv guaan oix daaih yaac se yic doz jaiv torc sorv siec yic daauv guaan yic doz zaamv duonx zaamv yic guaan torc yic guaan youz yic guaan mbaeqc youz gaaih duonv minc yic daauv guaan cuv sin mongh liec civ yungh naanc horv minc siec maaz longc ziv yiec muc tuv fongc lorz jiv siv hiaang jin aav jiex huv jiv maaz jangx weic ei ganh sin huv weic gih aac kuv yiec niangx san yic dueiv sic duonv minc saax sueih fongc siec huv caux niouc faang jin yic pinc sin gaaih yic qiex siou yic guaan saax siangx tien taangx yangh jaux jaiv torc duonv minc yaac se yic daauv guaan yic doz zaamv duonx zaamv yic guaan torc yic guaan aav youz aav gaaih aav daauv guaan oix daaih yic doz zaamv duonx aav zaamv yic guaan torc yic guaan jin sorv youz gaaih jin sorv yic daauv guaan cuv sin mongh liec civ hiong naanc jin aav weic futv sic tieqv maanc guaan jin minc aav futv ngorc danv guaan haanc sueih aav minc muc sien zinv gueic haa aeqv muc fongc sin jin hiaaz yic mangc sueih tuv caux yienc junv morc faanx aav sic jaauv diqc sorv zaaix sin bienh naanc niv sen hiaaz fongc cuv yic suv sic jaax sorv suv nzenc sin pinc yaauc sin junv aav weic niv gaaih daav kaaix jin sorv torc laangc sin Yangh jaux jaiv torc yaac se jin sorv yaac se yic daauv guaan. Oix daaih yic doz zaamv duonx zaamv yic guaan torc yic guaan youz yic guaan aqv. Youz aac gaaih mbeih aac, daax siauv hanx yic daauv guaan, cuqv sin mongh liec civ hiungh naanc, jin minv gong jic binv dinv weic ei horh jic nyiemc gueix sic sin zuqc sin mangc, tuv jic sien aac zeiv sic junv sic jic muc jic gan sin baanx hinc zuangx, sueih jic mbaeqv futv zeic yinh hiong waanc, hanx zuqc mbaeqv luc laaix minv buv ciangx, tinc linc qiex san fongc zuqc yic jaav zong kuv kuv lueiz dongh sin guaan, jin yic pinc sin gaaih torc jic i torc liauv guaan saax minv ciangx nienc, jaa ziv yuonx gaaih mbuo yuonx gaaih yuonx hiuc njanc jaux jeiv torc. Siauv hanx yaac se yic daauv guaan yic doz zaamv duonx, zaamv yic guaan torc yic guaan youz yic guaan. Youz aac gaaih daax hanx yic daauv guaan, daax hanx linh loic duonv minv guaan, daax hanx linh loic yinc buv zei, minv li uv hinc cen zauv laaix, 年山风燥夜深，鸡鸭出松地，内民众亲。边陲西兵守所，随风以来无土温。水啊民啊，要风沿地基，民啊蓬北。地啊345，西极交关铺浑新在，苦风太岁苦木来。金民公鸡何来开啊？牧民风金西文康。水火要风开开海，边陲半亩定公西。水土要风同苏州，水土原来已有喜，亲邻齐声风出雨。家中夫妻苦木来，今日个平心该以其秀雨，大旱向天堂。 羊角节头都是大旱的是一道关，大也是一度斩断啊。斩一关头一关啊。有啊该，有该小旱啊一道关，初心猛烈是风难。 海猫每年准毛准猪为母啊每时得以鸡心忙，只有草年的仙的夫妻啊夫那些，不修月亮晒地，现在咱年原地基啊，小了烦躁的难当。 人猫夫年纪啊，无心啊，要风对身不可当。今日平心该以其红啊，要该托其他方。 也托过年来小旱小了，也是一道关，我打一度斩断啊。斩一关头一关又一关。 有啊该呗啊，可以这是对冲忙，猪猫有对冲为，民啊为原先忙，今日平心该以其啊，红有该断向天堂。羊角一关头一关又一关，呗啊。 有该铜牌一道关，初心猛烈是雄难。一山公鸡龙蛇水，真是那人啊怕死仙。没了啊风没人猫马，东风东西大声音。男人啊倒有有野山，你家他乡贫也穷。 坐在炉头不曾出，行春水面蹲一番。少年啊，乞丐无应该行应，今夜口心心。这一无事准莫烦，无意这事对匆忙。草一没事准莫啊，没事准时机。没啊。 啊嘛，猫一呗，有事准莫烦，呗啊，何以这事对匆忙？这年猫有对冲为，草莓家先民富强。男女生下逢初一，为亲依旧随人亡。今日平心该以其红有该托向天堂。羊角节头呢也是。 没，大也是斩断，斩一关头一关又一关。年那中呗，节头800关杀一度斩断，越送越断，斩一关头一关。没啊，有该心之亲民啊，之民亏，你鸡毛没定心忙。 民啊中所指山如旧，年登四五岁人亡。今日个平心该以其红啊糖啊，一早被该雄关。哦，也是一样，太岁也是关杀，过年一度也是斩断，斩一关头一关。没啊。 有啊该阎罗一道关，初心梦啊，秋啊买卖定心忙。Naanh jic sen aav, naanh niv sen hiaaz, fungx cuh minv fanv zorc, nienv danv sic uv bieqc fanv ciangv, jin yiez pin sin gaav yie liauv, hiuv guanh orv saax siangx tien taaix. Yangh jaux yaac se jaiv torc naaiv yienh lorh yic daaux guanh yic doz zaamv duonx, zaamv nyei guanh torc yic guanh. Mbaeqc Naanh niv aav sen naaic qaqv aav minv dongh sorv ginc qaqv aav zic, zic gueiv youc youh cuv zong faang. Mbaeqc minv aav jin yic zinh sin gaav. Zaamv nyei guanh. Mbaeqc jiex huv minc tuv mbaeqc, wanc ziangx gaux aav guaan aav luc ziangx daaih torc tien qaux horc siangx guaan, zuqc jiex guaan saac saau lic sin, yuonx gaaih buc yuonx gaaih aav, yuonx gaaih uv suv pin sin gaaih, gaaih aav torc aav uv gueiv lorz zinh guaan, uv gueiv lorz zinh saau lic sin, yuonx gaaih buc yuonx gaaih, yuonx gaaih uv suv pin sin gaaih. Gaaih aav liaauh guaan ciangx horv guaan, guonx qauv mbaeqc aav dien gouv lorz buonc zauv siau yie. Gaaih liaauh lueic aav jiex fai gueiv maanc guaan, tien ziangx yie kuc zauv siau yie. Gaaih liaauh lueic kungx haaix minv guaan, guonx qauv tien yie zauv siau. Nyunc zinh yienc yienc suqc huv, tiuv suqc huv corc zengx zorc sic. Yorc youh hiong guaan laaic haaix minc, hiong biei touc siangx biei ndaamv. Sieqv deix lorqc naaiv sortv gaax nyei dauh benv, guei daaih laaix ninh mv zuqc yienc dauh bun nyungc mborngv, guei touc zengx zorc sic faix hiong guaan laaic haaix minc, hiong biei touc siangx biei ndaamv dorngh, faam nyuoz ginv zaanh zaanh suqc longx, ziux suqc longx touc zengx zorc sic. Yorc youh hiong guaan laaic haaix minc, hiong maah touc zengx zorc sic. Yorc youh hiong guaan laaic haaix minc, hiong biei touc siangx biei ndaamv dorngh. Yorc youh hiong guaan laaic haaix minc, hiong biei touc siangx biei ndaamv dorngh. Zienv nyunc ginv sien sien suqc houc, tiuv suqc houc touc zengx zorc sic. Yorc youh hiong guaan laaic haaix minc, hiong biei touc siangx biei ndaamv dorngh. Hiong biei touc siangx biei ndaamv dorngh. Juov nyunc ginv futv, futv zuqc cuonv aqv, tiuv zuqc cuonv touc zengx zorc sic. Yorc youh hiong guaan laaic haaix minc, hiong biei touc siangx biei ndaamv dorngh. Ziepc nyunc ginv hnoi, hnoi suqc zic, biei cuv zic touc zengx zorc sic. Yorc youh hiong guaan laaic haaix minc, hiong biei touc siangx biei ndaamv dorngh. 11 nyunc ginv zeiv, zeiv suqc sic, tiuv suqc sic touc zengx zorc sic. Yorc haaix hiong guaan laaic haaix minc, hiong biei touc siangx biei ndaamv dorngh. 12 nyunc ginv cauv, cauv suqc niouc, tiuv suqc niouc touc zengx zorc sic. Yorc haaix hiong guaan laaic haaix minc, hiong biei touc siangx biei ndaamv dorngh. Guv sin guaav suqc, yiem cai yiem doix yaac se guaan saac, nzuonv cuotv mingh cuotv deix cuotv, oix daaih yaac zaaix hiong. Yaac zaaix yaac se hiong biei touc siangx, gorngv nyienh zoux se guaan. Nyic doz zaangv zuonx nziouv fungx zaangc zaangc, cien nien maanc doic baac daav mienh njaaux nzuonx mienh, njoux yaauv weih njaaux nzuonx mienh, wuv su fungx ndaauv zaangv ndaauv fungx juoqv zaangv juoqv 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 cen mingh. Guv haaux, haangh jiv gorx siangx, nyanc maac naaic zaux zengx ndoh, ndanc leiz se loz ziangx. Hingv saaux ndaangc saaux gorx njaangh hingh gueix i gorx tien, zengx faanx gaux orv saan haac, mienh zingh gorx njiec sic tien zuonx nor soux gorx, zoux gorx jiv waiv, fangx daaih longc ga'ziex nziaauc se bung se faaux yaauc, zinh zong nziaauc se yangh se jiex zoux muonz deix buov ziangx ngaapv muonz kueix haac, hoqc hiv ndongc zorv zengx hoqc maengc, muoz jienv njaaux sin nyaangc nzengc. Hiv zaqc gorx ndaangc saaux nyaangh hingh gueix i gorx zic faanv ong ceng yuonh huaax, huaax maaic nguaaic, bienh haaix gorngv samv tien gaax daaih doz, ndoh nyanc ong soux bienh horc daaih, bungx ziangx nzoih lienh waac laauh ndoih noic, bungx maanc ziangx jiem maa nzorngc, zanc gorx sienx lih baav lengh, zoih tien ziouc duqv gorx guan nyanc maanc. Tien aav mienh nziex ceng wuonv ziouc ceng o ceng yuonh tengx buv gorngv nzoih laamc. Lengh buv gorngv lengh buv tien zoux gorx soux gorngv ndaamv muonz aav mbom mbuo se zongh buo mbuo muonz fuov ziangx o ngaapv muonz tuix haac, hoqc hiv ndongc zorv ceng o maengc huox jienv jaax si laangh lengh. Heh daaih ndaangc saah nyaanh ih gueix ih sic, miev dungx daaih o tien aav zuangx, ndaauh faav baac ih ngaanv dongh guv longx hungh fov, ih fuqv leiz o zan njaaux doz tien sienx, sic gorx sic yungz zan njaaux leiz, maaih orn jaav gorngv longx tengx. Daaih gorx gorngv mienh nziex ceng, wuonv ziouc ceng hungh ceng, duqv daaih gorngv nzoih naaic, duqv daaih duqv daaih ceng zuonx naaic soux gorngv laamc muonz naaic mbom daaih jiv waiv. Maanc zanc gauh fon nyanc bung se faaux yaauc, zinh zong mbiaangx sic zieqv zorc yungz gorx daaih yietv, baac faaux gorx naamv nzeix. Buonc sanc daaih ndaauv siangx yaauv guaax naaic yaauv seix, guv sin guaav zuqc yiemc cai yiemc doix jeiv guoqv ngaapv muonz, jai guaav muonz gaav guoqv dongc guoqv huo muonz fuov siangx, ngaapv muonz tuix haac. Hoqc hiv ndongc gorngv lauh hlang nzuonx sic siangx, mienh lorz yienc gauh baac sic. Naaiv se gorngv yietv sanc nzuonx baac ceng, gauh sic yienc nzoih naaic, faaux naamv nzeix, yaauv guaax yaauv seix. Jai guaax jai seix naaiv dongh guoqv huo muonz fuov siangx ngaapv muonz tuix haac. Hoqc hiv ndongc zorv ceng, muonz jai gauh sic hmien. Caan yuonc guon nanv gaaix sanx zaaix ngaapv, haaix sengx baac dauh caan yuonc guon nanv gaaix sungx saac ngaapv, haaix sengx baac dauh caan yuonc guon nanv gaaix uv hinc ngaapv, haaix sengx baac dauh caan yuonc guon nanv gaaix luqc haic ngaapv, haaix sengx baac dauh caan yuonc guon nanv gaaix ziqc sin ngaapv, haaix sengx baac dauh caan yuonc guon nanv gaaix baac nanv ngaapv, haaix sengx baac dauh caan yuonc guon nanv gaaix jouv sin ngaapv, haaix sengx baac dauh caan yuonc guon nanv gaaix mbeih taux aac, zaqc sen ngaapv, haaix sengx baac dauh caan yuonc guon, dauh caan yuonc guon nanv gaaix ziqc ciangv ngaapv, haaix sengx baac dauh caan yuonc guon nanv mbeih wuonx ciangv ngaapv, haaix sengx baac dauh caan yuonc guon nanv gaaix ngaapv, haaix sengx baac dauh caan yuonc guon nanv gaaix ziqc aav dangh ngaapv, haaix sengx baac zieqv ngaapv, haaix sengx baac dauh caan yuonc guon nanv gaaix huv liangx ngaapv, haaix sengx baac dauh caan yuonc guon nanv gaaix daaux bin ngaapv, haaix sengx baac dauh caan yuonc guon naaiv daaux jic yangh aac jic ngaapv, haaix sengx baac dauh caan yuonc guon nanv gaaix ziouv minc ngaapv, haaix sengx baac dauh caan yuonc guon nanv gaaix muangx longh ngaapv, haaix sengx baac dauh caan yuonc guon nanv gaaix zinh daaux ngaapv, haaix sengx baac dauh caan yuonc cuon lorh guon nanv gaaix jic duqv ngaapv, haaix sengx baac nanv gaaix yaac se jic ngaapv, haaix sengx baac dauh caan yuonc guon nanv gaaix, nanv gaaix sueih horngh ngaapv, haaix sengx baac dauh caan yuonc guon nanv gaaix Sanx-buv ih hinv. Jaiv guanh yaac ndutv, jaiv setv yaac hiuv, gorngv nyei se guanh setv, jaiv ndutv naaiv yaac se yiem cai yaac bieqc aqv. Dorc nanv gorn mbenv yiem laaix la'wiangh nyei, yiem nyei ong laaix. Ga'nziex maaih mienh yiem laaix ninh mv dongh sin, se haaix se haaix. Naaiv gu sing guaav sux guaan saac mv duqv gauh lamz mv duqv yaac se morh lingc naaiv daaih yietv naamh zaangv buonv sin daaih zaangc yiem cai yiem doix caeqv cuotv caeqv fiuv bun leih. Hlo hnoi yangh cai yangh nyienh ndaauh cai yaac duqv ndaauh doix yaac ziangh yangh dingh mv duqv gauh lamz mv duqv maaih hingh duqv maaih doix duqv hnyouv orv. Nyaanh zinh hlo hnoi ndaauh cai. Jienv gaengh sic hoc jangv ndutv jienv jangv maaih yiem jaux zipv maaih bun sou. Nyei ziangh feix guanh sieqv siou laih fuqv guei longc huv seng daaih longc huv seng daaih siou laih.